Se llamaba Michael Kenneth Williams, aunque para millones de espectadores en todo el mundo siempre fue el icónico y carismático Omar. Ha muerto a los 54 años de edad en su apartamento de Nueva York, todo indica que a causa de una sobredosis. Michael Kenneth Williams no fue solamente el temido y admirado Omar Little de la serie de culto The Wire. También dejó su sello en otras series como la poderosa Boardwalk Empire o Territorio Lovecraft, con la que estaba nominado a mejor actor de reparto en los inminentes premios Emmy. En total, Williams estuvo cinco veces nominado a estos premios, pero también hizo mucho cine, actuando en grandes cintas como 12 años de esclavitud, Adiós pequeña, adiós o Django desencadenado. Actualmente trabajaba en el biopic del mito del boxeo George Foreman. El actor luchaba desde hace tiempo contra su adicción a unas drogas que finalmente, y de confirmarse las sospechas policiales, habrían ganado la batalla. Omar se ha ido, pero su silbido permanece.